Цхьа воккха стаг веара-кх, шен Ӏасанна тӀе гӀерташ. Дай болар чу веара иза, элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо элира-кх: «Я РасулаллахӀ, ма дукха ду-кх сан къинош». Ша дан а даза къа дитина а дац хӀокху шен дехачу дахарехь, я Мухьаммад. Ма дукха ду-кх шен къинош. Ма базбелла-кх шена къаналлица шен мохь. Шен жималлехь шен дага мел вогӀу хӀокху хене ша кхаччалц, ша дина долуш долу къинош, хӀокху дерриге Делан халкъана даржийчий, кхачам хир бара-кх царах. Я РасулаллахӀ! Дала гечдийр дуй ша санна волчунна? Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира цуьнга: «ХӀай хьенех, хьо иман диллина вуй тӀаккха?» Цо элира: «Амма ана, я РасулаллахӀ, фа ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ ва аннака РасулуллахӀ». Ша ийман диллина шахӀадат далий-кх, я Мухьаммад, АллахӀ цхьаъ хиларца, шеца цхьа а накъост воцуш, хьо цо ваийтина бакъ элча хиларца иман диллина-кх ша. СаллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга элира-кх: «Къад гӀафараллахӀу лак». Дала гечдина-кх хьуна. АллахӀа гечдина-кх хьан къиношна. Цо элира оцу стаго: «Я РасулаллахӀ, гӀадарати ва фажарати!» Сан Ӏехаваларш, сан къинош, сан гӀалатлонаш, уьш ерриг боху ахь, я РасулаллахӀ? Ай, наӀам, бакъ ду. И малх ша хьалаболучехула чу буззалц, ша чу бузучехула хьалабаллалц тоба къобалдеш ву АллахӀ. АллахӀа хьан тоба къобалдина хьуна. Мел ладарца бӀаьргах охьаоьхуш хи долуш, шен тобан, ша динчу тобан воккхавеш волуш, шен Ӏасанна тӀе а гӀоьртина, бӀаьргара хица аравелира и воккха стаг. Шен багахь юха-юха бохуш долуш: «АллахӀу акбар!»